sithothana kakhulu siyakhalimela imimoya emelana nalo izwi lakho. Bawo siyabonga ekujoyelana njengoThixo bawo namandla onke thethe afiyaqala amathembelisi nongomi bethu bawo namandla onke siyazendlala inhliziyo zethu phambi kwakho bawo namandla onke siyabonga umngcwele sibuseka ngoSengoThixo egameni kaYesu Kristu waseNazaretha thetha umngcwele sikulindele sinqanelwe bawo namandla yona nkosihlase apha sinqanele uThixo uphilayo bawo namandla onke sininzi izinto ziyenzeka phambi lapha kodwa Nkosi sihleli simile umzuzwana simele wena bawo namandla onke siyabonga umngcwele zonke zokuseka njengoThixo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Manthethe bethuba ke ibulise cela ungathembi somhlekazi yes usethe umfundisi usomama umfundisi otata omama obhuti Sunday school abantu batsha sibulise konke abantu batsha ngegama likaYesu Kristu amen amen abatsheni siyabulisa abatsheni ngegama likaYesu amen yes nomhlanganzana sensiwe izono zami sitolele ngiyamthanda kakhulu Yesu oyincedayo impilo yami ekuthini bami ngibulele uNkulunkulu enibambele isandla ayikho into endivuyisayo yokuba mna nje lapha enkonzweni phofu esami isipho ndiyasazi ndiyiserva emeserva ukushumayela yinto nje ekhoyo kodwa through other locals into endenzayo ukuseva befundisi zikhona intsikelelo ezikhoyo ekuseveni umuntu kaThixo umsela ulibale konke nje ulibale ngeprogram yakho ukujongele but sometimes into serve ngathi into encinci kodwa ibalekile and kwaye ine benefits zayo and ndithetha uhlangana nomfundisi ngambona uNkulunkulu endinceda ngendlela emangalisayo akhono ingathi ndiyaswela ngenxa yokuseva ngoba sometimes ekuseveni kufuneka ukhuphe kuwepokothweni uncame ngenxa yalo muntu ulapha phakathi kwakho amen andithetheli yena kodwa ke yinto yami nje endiphilelayo uba nokuyaphi kwenzela uba xa ephilile ndithathe izinto ndimtshintshe anxibe nabezindawo sihamba kuzo zininzi into ezithethekayo kodwa xa ekhona umntu ecaleni kwakhe akubikho nto ithethekayo ncam because usually kwezindawo umfundisi ulungisela abantu abangomama angabikho nokhoni kodwa xa ndikhona phofu ukhona akanavalo xa uthelengeko mhlekazi umfundisi esemisini akanavalo ukuba ayiwandi uba umfundisi uthini xa engekho loo nto yandifundisa ukuthi nam khe ndizeke msekweni ngoba iphilile indlela umfundisi anga ngayo senzo ayinami akho nto ithinisayo emva kwakhe okanye akho nto ithethekayo ngoba baninzi abafundisi apha eSons of God kodwa zininzi izinto ezithethekayo manibonke manenkosi kodwa ulo wethu umfundisi kodwa sifumene noba sifumane umfundisi ke asemtsha nathi sibatha kodwa zininzi izinto ozifundayo endizifundayo kuye uba mfana wam indlela ayihambi apha hamba apha amen uyamhlalisa phantsi ngoba sometimes singavutha sivuthe kodwa kuyadingeka uba uhlaliswe phantsi usamlithe ebandleni amen xesha alithanga masitshincwadi man incwadi
8. Futhi sicela ukufundele easy wena. Sofuna nje iverse e1 pha. Makusenzela nje ungizole nomncoko. Zenzo. Yeah. Chapter 1 verse 8. Easy. Yes. But the Holy Spirit will come to you. Yes. And He will give you power. He will give you power. Yes, please. The Holy Spirit Yes. will make your spirit strong. Will make your spirit strong. Then you will tell other people everywhere in the world about me. You will do that in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and in places far away. Paulus lakhe lesilifundile thina na umuntu lakhe mina ethetha ngaye egameni likaNazaretha. Amen. Amen. Apha sifunda khona sifunda isithembiso sicela nje ubambele makusana kwalapha lencwadi chapter 2 verse 17 or 18. Apha sibona isithembiso uYesu wayengekahamba wayesephakathi kodwa wathi kandihambayo andizushiya modwa ndizamshiya nomthetheleli umoya omngcwele. Amen. IBhayibheli apha kulena ithi nina niyabanikwa amandla. Amen. Yinto enhleleyo ebatheni ukuthi ingase singaba abantu abatsha abahamba ngamandla imisebenzi yethu esiyenzayo noba siyanikela noba siyahlabelela noba siyashumayela kodwa kwenzeke ekhaya lithi apha kukho uhlobo lwabantu abatsha angahambiyo ngezinye indlela kodwa elizalisiweyo ngamandla kaNgcwele. Amen. Amen. IBhayibheli enina niyabanikwa amandla. Amen. Amandla awakhangelwa for image sakanje ihealing baba ihealing abantu abatsha like ba excited ba ingaze bangenza imisebenzi yamandla kodwa ukhona amandla esiwanikwayo. Amen. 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 Isikhundla asithwalelwa iProfecy Zenzo asithwalelwa kodwa iStem sona siziphatha ngamandla kaNgcwele. Amen. Ukwengeza lapho bangasafuthe ekhaya litha kwenzeka isimanga abantu abatsha baphila impilo enyulu baphila impilo ethengabalala baphila impilo yokuzaliswa behamba bazele ngamandla kaNgcwele. Niyabanikwa amandla. Ithi ukwenzela ispirit senu sibe strong. Sometimes sibathalathala singabinawo amandla okushumayela. Amandla okushumayela ahleli kuNgcwele. Noma ivesi uyayazi kodwa uba ivesi uyayazi ungenayo uNgcwele uyakheneza asikuva thina. Asikidazwa amabasa amaninzi asikidazwa zithatha ezinde kodwa yinye into esidinga yabantu abatsha ukuzaliswa ngamandla kaNgcwele sihambe sizele. Amen. Nina niyabanikwa amandla. Niyabanikwa amandla. Amen. Wanabatsha akhona amandla esiwafumanayo ethwaleni elinguYesu. Akhona amandla esiwafumanayo ngokuhlala kuye.
akukhoyo uzele ngamandla amandla kamengwenya kanina uyawenika amandla funa leva senze basi zokhona zasiyeke ixesha liyabanjwa kakhulu apha khandisi 17 Jesus.
Kurabahaya. Modarabashia Kabahaya. Kainie. Ibiloya. Mwakwe. Ukale. Songe Medenya. Otababat. Moya Oikwe. Usakalunia. Kashele Mahando. Kare first service. Yabanabat. Simubalu. Alufiki. Ufuno Kale. Kukikai. Elapeti. Oh, Shaka bless you. Korababa. Kukito. Amesoa. Achanzima. Inwele sama. Sinso. Hiole. Oh, Shama Hante. Hiole. Hiole. Empapatiza. This is a song. No, this is a song. This is a song. This is a song. No. This is a song. Can you all come to the front? Can you all come to the front? Korababa. Come to the front.